IFM News. Lokal. Naawat digiti agtawen 80, 85, 50, ken 55 ti cash benefits da asal 10,000 a pesos manipod National Commissions of Senior Citizens dito syudad Tilawag. Sa gasot ket 70 digiti na benepisyoryuan itaabach ken talumet tinakaawat ti sagsanga gasot a pesos tanadanon da ti may kasanggasot atawen da. Dahito ya benepisyo ket dakila tulong para kada lolo ken ni lola. Naibunong digiti na ipa ya benepisyo babayan ti panagbinulig ti NCSC, lokal a gobyerno ti syudad Tilawag ken ti City's Social Welfare and Development Office. Para ti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM